وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، والخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم، وعلى بقية الصحابة والتابعين وإمام التابعين إمام حسن البصري وإمام الجنيد البغدادي وسلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ محمد بن عبد الكريم السماني المدني وخليفته شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وأصولهم وفروعهم وشيخ عبد الصمد Palimbani وإلى روح شيخ عبد القادر بن عبد المطلب المنديلي وإلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وإمامنا محمد بن إدريس بن عثمان بن عباس الشافعي وخليفتهم الرافعي والنووي وإلى روح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي وعلوي وأصولهم وفروعهم وجميع أئمة مشايخ وإمام جميع أئمة المجتهدين وجميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وقراباتنا وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصياتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم وكراماتهم، وأن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وتوبة النصوح وصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة. أن الله تعالى يشفي مرضانا، يشفي مرضانا، يشفي مرضانا شفاء عاجلا ظاهرا وباطنا، وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا، وأن الله تعالى ييسر أمورنا ويصلح ذات بيننا وينور قلوبنا وييسر أمورنا، وأن الله تعالى يتوفانا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى كل نية صالحة وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيوخنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين. آمين. Dan ketahui olehmu bahwasanya dosa kecil itu jadi besar ia dengan beberapa sebab. Jadi artinya dosa itu dosa kecil haja. Tapi bila inya ada sebab-sebab ini, lalu dosa kecil tu jadi dosa besar. Itu kesimpulannya. Kan banyak dosa-dosa kecil tu, banyak nang ulun kisahakan semalam tuh. Dosa-dosa kecil, amun dosa besar tu udah besar terdahulu nitu, nang kaya membunuh, nang kaya bajina, mabuk, bajudi, itu dosa besar nitu, durhaka kepada kedua orang tua, meninggalakan sembahyang, meninggalakan puasa, itu dosa besar nitu. Itu dosa besar. Nang kaya dosa kecil tu nang mencangangi bibinian, tajapai bibinian, itu dosa kecil nitu. Dosa kecil nitu. Ya kalo lah. Nah, apalagi imbah itu tapukul binatang, dosa kecil nitu. Nah, banyak ai lagi dosa-dosa kecil tah. Masuk misalnya, napa lagi, kada barawaan, tapi kada malabihi 3 hari, nah, itu dosa kecil jua. Nah, karena dosa-dosa kecil itu bisa menjadi besar apabila ada sebab ini. Jadi ampih jadi kecilnya, lalu jadi ganal. Dan katahui ulihmu bahwasanya dosa kecil itu jadi besar ia dengan beberapa sebab. Pertama, bahwa mambilang kecil ia akan dia, dan mahinakan ia akan dia. Arti mambilang kacil ni maanggap rimeh lawan dusa kacil. Bah, kanapa jua ha tu, dusa kacil jua tih, lalu digawinya tarus. Kanapa jua ha, dusa kacil jua tih, lalu digawinya. Nah, itu jadi dusa besar itu. Maanggap kecil, maanggap kada papa, karena dianggapnya dusa kecil, maanggap rimeh, nah, itu jadi besar itu jadinya. Jadi jangan dianggap rimeh dusa kecil tu. Nang pertama, bahwa mambilang kacil, aja kita maanggap kacil, maanggap rimeh, ia akan dia, akan dia dosa kacil tadi, dan mahinakan ia akan dia, maka tiada parduli ia akan dia. Lalu inya kada parduli, mara kada papa jua ha, dosa kacil jua tih. Mara kada papa jua ha, dosa kacil jua tih. Nah, jadi dosa besar nitu, dianggap rimeh. Dianggap rimeh, dianggap kada papa jua jar. Lalu inya kada parduli ia akan dia, digawinya ai, dan tiada dukacita ia dengan sababnya. Tagawi dusa kacil itu, inya kadada sakit hati, kanapa jua haja dusa kacil haja tih. Nah, itu jadi dusa besar tu. Tu ganal kena siksaannya di akhirat, naudzubillah. Satu, nang panyababnya jadi dusa besar nih. Dan yang kadua, sukacita ia dengan dia. Tagawi dusa kacil, himung. Nah, itu. Tagawi dusa kacil, himung. Suka haja aku, alhamdulillah, aku tagawi dusa besar, tagawi dusa kacil haja. Kada papa ai, dusa kacil nitu. Himung haja inya. Suka haja hati inya. Nah, jadi ganal tu. Kada dukacita inya. Lalu sukacita ia dengan dia, dan pulang bermegah-megah ia dengan dia. Oh, apa-apa nitu, dusa kecil haja nitu. Nah, inting haja, dusa kecil dianggap inting tadi pang. Lalu itu menjadi dosa besar jadinya. Nah, jadi jangan handak dianggap-anggap inting jua dosa kecil nih, jadi dosa besar. Dosa kecil tu. Banyak kaya dosa-dosa kecil nih. Dan yang katiga, bahwa bermudah-mudah ia dengan manutupi Allah Subhanahu wa Ta'ala atasnya, dan manyangka ia akan bahwasanya mulianya pada sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inya maanggap ritis saja. Buktinya janya aku manggawi dusa-dusa nang, dusa-dusa kecil tu nang kugawi itu kada papa ai, kadada baipik apa-apa lawan diaku. He, awak aku sehat haja, bausaha aku bahujung tarus, padahal aku manggawi dusa kecil haja. Artinya, inya manggawi dusa kecil tu masih ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada dinampakakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada dilihatakan ipiknya oleh Tuhan. Istidrat kalo tuh. Lalu inya bermudah-mudah, dianggapnya inting haja, digawinya tarus. Digawinya tarus. Dusa kecil tu dah. Buktinya janya, aku ni dimuliakan Tuhan haja. Aku dimuliakan Tuhan mana? Aku ni manggawi haja lawan dusa kecil, tapi napa? Aku badagang bahujung tarus. Aku masih dihurmati urang haja. Ya Allah, awakku sihat haja, anakku pintar-pintar haja. Padahal manggawi dusa kecil tarus. Nah, tu artinya tutupan Allah Subhanahu wa Ta'ala kapadanya. Allah kada handak maungkaiakan akan dusanya itu. Jadi ujar si Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab sidin Hikam tuh, ada dua jenis tutupan Allah terhadap maksiat. Ada nang inya manggawi maksiat haja, tapi masih ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada nampak ipiknya di dunia. Ada nang inya ditutupi oleh Allah kamaksiatannya itu dengan cara inya itu kada mau lagi manggawi maksiat. Artinya kada handak. Nah, nang kadua ini nang dikahandaki oleh urang-urang saleh, Adapun urang awam kabanyakan nang partama itu, mudahan aku masih kawa haja manggawi maksiat, tapi kada, apa, tapi kada diazab ulih Allah Ta'ala, tapi aku kada ditagur ulih Allah Ta'ala, ditutupi haja tuh ulih Tuhan masih. Nah, nampak sehat haja masih, nampak bagus haja masih. Urang awam banyak kaitu tah. Ada urang-urang salihin, urang-urang wara, urang-urang apik, inya badoa lawan Allah Ta'ala, mudahan jangan dibukaakan lagi hati handak mangarjakan kamaksiatan kapada Allah. Nah, karena apabila inya tipuan saitan, inya disangka manggawi maksiat padahal masih ditutupi Allah, padahal kada diungkai Allah, disangkanya inya tu mulia. Padahal itu adalah simpanan Allah nang ditakutkan kena disimpanakan Allah di akhirat, kena disiksa oleh Allah Ta'ala. Naudzubillahi min dzalik. Dan tiada mengetahui ia akan bahwasanya ia dimurkai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya kada tahu, disangkanya inya, apa ngarannya, disangkanya dimuliakan Tuhan haja, buktinya kada papa ai. Malalambatakan sembahyang. Kadang-kadang bahanu malah kada sembahyang sama sakali nih. Tapi awaknya sihat haja masih. Hanyar-hanyar tadi pulang nukar mutur pulang sabuah. Ya kalo, imbah itu pulang, apa, urang hurmat banar lawan diinya. Lalu inya ni marasa bahwa Allah nya mamuliaakan aku, padahal inya manggawi maksiat tarus. Ini ngarannya tipu daya saitan. Dan itu adalah makrullah ngarannya. Itu adalah tipuan Allah jua. Tipuan Allah. Inya kada marasa, disangkanya mulia, padahal itu murka Allah sudah batunggu lawan inya. Cuma di dunia banham kada dinampakakan oleh Tuhan. Nah, ini nang bahaya tuh. Yang keempat, bahwa mengerjakan ia akan dia dengan terang-terangan. Dosa kecil nih, dosa kecil digawi terang-terangan. Nah, dan menzahirkan ia akan dia, dan menyebut-nyebut ia akan dia daripada mengerjakan ia akan dia. Nah, artinya kada basisiplinan lagi manggawi dosa kecil tu. Nah, bila inya kaitu jadi dosa besar tu. Terang-terangan manggawi. Ya, kanapa jua dosa kecil jua nah, jar. Kanapa jua dosa kecil jua, terang-terangan jadi dosa besar tu. Inya urang kada malihat inya nang manguya, aku jua manggawi itu, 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 aku manggawi ini, aku mangarjakan ini. Nang dosa kecil nih, nya kanapa jua tu dosa kecil jua, jar. Nah, itu jadi dosa besar itu. Bangganya dipublikasiakannya nih. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati mu'afun." Mu'afan lah. "Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Wa inna minal mujahirina an ya'malar rajulu bil laili amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu subhanahu wa ta'ala, fayaqulu amiltul barihata kaza wa kaza. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitrallahi." Nah, wa yusbihu yakshifu sitrallahi. Ini hadis riwayat Al-Bukhari wa Muslim. Oh, hadisnya dari Abu Hurairah, sahih banar hadisnya nih. Sahih banar hadisnya. Ulun ulangiakan baca nah. "Kullu ummati mu'afan illal mujahirina wa inna minal mujahiri ay ya'malar rajulu bil laili amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu subhanahu fayaqulu amiltul barihata kaza wa kaza. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitrallahi." Artinya, tiap-tiap umatku dimaafkan daripadanya. Artinya, tiada dosa bagi mereka itu. Ujar Nabi, umatku tu dimaafi Tuhan. Inya manggawi dosa kecil, dimaafi Tuhan sabujurnya, dimaafi Tuhan. Malainkan yang berterang-terang dengan maksiat. Nah, bila sudah disambatnya, lalu kada dimaafi Tuhan lagi. Sabujurnya umatku tu, jar Nabi, dimaapi Tuhan. Inya supan katahuan urang, inya kada handak katahuan urang, inya kada mau manyambat, itu tanda bahwa inya sudah ada rasa malu. Itu ada harapan dimaapi Tuhan dosanya tu. Tapi apabila kaina terang-terangan, sakuya-kuya, di situ Tuhan kada mamaapi lagi tu. Inya bangga lawan dosanya tu. Sakahimungan, malainkan yang berterang-terang dengan maksiat, tiada dimaafkan daripada mereka itu. Dan setengah daripada menzahirkan ia dan menerangkan maksiat itu, bahwa mengerjakan oleh seorang pada malam akan pekerjaan yang jahat, kemudian masuk ia pada masa pagi-pagi pada ketika menutupi Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dia. Maka berkata ia, "Aku kerjakan semalam begini-begini." Padahal urang kada nang tahunya sudah. Padahal urang kada nang tahunya sudah, inya saurang nang bakukuya, ini nang bahayanya. Urang kada nang tahunya. Malam tadi jar, aku, nah, ya Allah, kubawa ujar nang nitu, nah, dapatku ja mambawa, oh, itu. Urang kada nang tahunya, jaka ya, ada kisah-kisah, dapatku am jar. Maksudnya dapatku tu kada tahu aku napa kata. Dan sesungguhnya telah, padahal kan Tuhan menutupi sudah, urang kada nang tahunya, inya nang bakisah. Apalagi di-share-nya di grup, di Facebook makinannya. Dan sesungguhnya telah bermalam ia, artinya di malam hari ia menutupi akan dia ulih Tuhannya, dan berpagi-pagi ia membuka ia akan penutup Allah Subhanahu wa Ta'ala daripadanya dengan memasyhurkan dosanya. Nah, ujar Tuhan, aku sudah menutupiakan, aku sudah melindungiakan, mudah, kalau inya handak minta maaf, kalau inya handak batobat, kalau inya handak minta ampun, sudah kulindungiakan, jar Tuhan. Sakalinya inya nang maungkai. Nah, dimasyhurakan. Jadi dosa ganal tu, walaupun dosa kecil tah, apalagi dosa ganal badahulu. Nah, nitu. Jadi jangan, pokoknya amun talanjur-lanjur tuh manggawi dosa, jangan sakisah-kisah. Itu aja. Rasulullah tuh pernah kala handak banar Nabi tu manutupiakan dosa urang. Ada urang datang mangaku lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, ulun malam tadi bajinah." Bahunya Nabi, "Kalu kada, kada ulun bajinah malam tadi." Ujar Nabi, "Kalu ikam cium aja, kada ulun bajinah." Han, Nabi ni handak banar manutupiakan. Kada, kalu ikam japai-japai haja, kada. Dasar bajinah jua ai. Inya nang marasa banaran. Nah, ringkas kata, karena pangakuannya lalu dirajam inya. Kan hukuman urang bajinah, apabila urang nang bajinah itu sudah kawin, adalah urang nang bajinah tu sudah kawin, maka hukumannya rajam sampai mati. Bila urang nang bajinah tu hudah kawin inya, artinya hudah biasa balaki babini, walaupun sedang balaki babini kah, atau duda kah, atau janda kah, artinya sudah biasa kawin kesimpulannya. Ataupun masih dalam status balaki babini, bajinah, maka hukumannya rajam. Dirajam sampai mati. Itu hukumannya. Supaya bebas dosanya, bila kada kaitu kada bebas. Kayapa marajamnya? Diandak di tangah urang laluan. Di mana kalaluan urang? Jaka kaya kita di sini, nang di mana, di Simpang Ampat Barikin tah. Nah, dipadahakan, umumakan ini urang nang bajinah, ayo tawaki. Asing-asingnya ambil batu, tapi batunya jangan ganal. Nah, itu arti rajam tu, batunya batu karikil. Jangan batu ganal nang kaya kapala lintuhut. Mun itu nang ampat lima bakas gin. Jadi anu, nang batunya batu halus saja, batu karikil. Anggaplah kaya ibu tangan ni, lalu ditawaki sampai inya mati. Salanjung batunya kada mati jua lagi, tambah salanjung lagi. Dua lanjung batunya kada mati jua, tambah salanjung lagi, sampai inya mati, tawaki tarus tu. Sampai inya lamah, sampai inya habis, sampai napasnya habis, sampai nyawanya berpindah pada badan. Itu ngarannya rajam. Itu siksaan, kisas, hukuman tu kalau dalam ilmu fikih ngarannya had. Had ngarannya. Kan ilmu fikih ni tu nang di setiap Islam tuh, kalau negara tuh bujur-bujur menetapakan hukum-hukum Islam, dasar aman negara itu. Asal bujur-bujur negara itu menetapkan hukum Islam, aman, asa hakun aja. Coba ha, urang bajinah, rajam, ampih tu. Jangan dilokalisasi. Urang mancuntan, tatak tangan. Urang mambunuh, bunuh jua. Minuman keras, pukul. Nah, kalau urang nang bajinah itu belum kawin, urang nang bajinah tu belum biasa kawin. Caka kaya bibiniannya masih bujang, belum biasa kawin lagi. Jaka lalakian masih napa, perjaka kah ngarannya. Nah, itu hukumannya dipukul lawan cambuk 100 kali. Cambuk, ada kalo cambuk nang mancambuk kuda masih 100 kali. Tu mati kah kada kah, pokoknya biar cukup 100 ampih. Bila inya kada mati, untung inya, bila inya mati, mati ai. Cuma bila cukup 100, cukup sudah. Itu bagi urang nang bajinah tapi balum kawin. Arti bajinah napa? Bajinah ini adalah melakukan hubungan suami istri tapi kada nikah secara syar'i, ya kalo? Nah, tu ngarannya jinah ngarannya. Kan banyak nih nang handak maulah-ulah hukum-hukum nih. Ya kalo, ada ngarannya napa-napakah. Ni mazhab ini ja bulih haja nikah, kada basasaksian, kada bawawalian, baduduaan haja, manyamannya. Itu ada bubuhan Syiah. Itu ngarannya nikah mut'ah. Itu sangat ditentang ulih mazahibul arba'ah, ditentang ulih mazhab nang ampat. Tidak ada hukum seperti itu. Ngarannya kawin kontrak, ngarannya mut'ah. Kalau istilah bahasa kampung mungkin ngarannya nikah batin. Ada ulun mendangar istilah bahasa kampung nikah batin. Kada basaksian, kada bawawalian, itu nikah batin. Ulun kada tahu kaifiatnya nikah batin tu, kada mangarti jua ulun. Pokoknya nang ngaran urang nikah tu rukunnya lima. Ngatakan tu rukunnya lima. Partama ada nih, catat haja sarwane. Nyaman kena ikam. Nang ngaran nikah itu hukumnya lima. Partama ada lalakiannya, tu rukun nikah. Nya bila kurang rukun kada sah, sambahyang kurang rukun kada sah. Partama ada lalakiannya. Nang kadua ada bibiniannya, dua sudah kalau rukun nikah. Yang katiga ada walinya. Yang kaampat ada saksinya, dua orang minimal. Kamudian yang kalima ijab dan kabul. Cukup kalimanya itu. Nang kaya apa, kaya apakah nikahnya, nang di mana-mana kah nikahnya, sah, asa cukup kalimanya. Nikahnya ja di atas pohon rambutan, kada papa. Kan wahini kan nikah ni harus di kantor KUA, KUA, harus macam-macam. Wahini bahari ja di rumah, wahini di kantor KUA ai, di mana-mana kah nikahnya nitu. Nang penting kalima-limanya cukup. Kalima-limanya cukup. Di mana-mana kah nikahnya? Dalam WC kah? Ai, kada ada apa jua kalo, asa jangan manyabut nama Allah haja dalam WC nitu, tu makruh kalo hukumnya, ada nang mengatakan haram. Masalah nikahnya sah. Ada nang di muka Ka'bah nikahnya. Ewa, asal cukup kalimanya. Amun kada cukup kalimanya tu, jangankan di muka Ka'bah, di dalam Ka'bah nikah kada sah. Jangankan di muka Ka'bah, Di dalam Ka'bah nikah tapi kada cukup syarat karena rukun nang lima nitu. Misalnya, bernikahan, bibiniannya haja ada, lakiannya kadada, siapa nang dinikahakan? Kada cukup jua rukun nikah lah. Atawa lalakiannya haja nang ada, bibiniannya kadada, sah jako aku manikahi. Bebarang ham siapa apa kada mau dintu lah. Jadi ada lalakiannya satu, ada bibiniannya dua, ada walinya tiga. Nah, wali itu kena, nah, kena siapa jadi wali? Abahnya. Amun abahnya kadada, kainya. Kainya kadada, tarus ka atas datunya. Nah, imbah nitu kada ada kainya, abahnya kadada, lalu pindah kapada dangsanaknya. Dangsanak dahulu nang pertama nang diutamakan sauma sabapa. Sauma sabapa kadada, hanyar nang sabapa. Nang sauma bulihlah manikahakan? Tidak boleh. Tidak boleh jadi wali nang sauma. Samama haja, abah lain, kada boleh jadi wali. Nah, itu. Itu pindah ka lain kena bisa mamarinanya, bisa sapupunya. Walaupun ada kakaknya, tapi sauma haja. Nah, itu harus mangarti nitu. Jangan tahu nikahakan, jangan tahu nang dua sudah kala. Ada wali, imbah itu pulang wali ni itu nang manikahakan. Kaina si wali ini pulang handak ka mana-mana kainya bawakil, handak dinikahakannya saurang kah? Labih afdal jakanya kawa dinikahakan saurang. Haji Sarwani manikahakan anak bibinian, Haji Sarwaninya surang nang manikahakan. Afdal, afdal Haji Sarwani. Ya, dintu. Afdal. Nah, amun kada bisa manikahakan atawa manggatar lintuhut, lalu diwakilakan. Ka mana mawakilakan? Ka pangulu kah? Ya, bahari ka pangulu mawakilakan. Pangulu, ulun wakili pian untuk manikahakan anak ulun. Pangulu manikahakan. Naib diwakili, naib, pian ulun wakili untuk manikahakan anak ulun. Naib nang manikahakan. Ya kala? Pa Nasarudin diwakili urang, Pa Nasarudin, pian ulun wakili untuk manikahakan anak ulun. Nang ngaran si anu bin si anu lawan si anu bin si anu, siapa kah jua. Pa Nasar nang manikahakan. Siapa haja nang diwakili dan kada bulih marabut. Ujar pangulu, aku diandang ni pangulu, aku nang manikahakan, kada bulih. Soalnya napa? Soalnya walinya bawakil lawan Pa Nasarudin, kada bulih pangulu manikahakan. Siapapun nang diwakili. Nah, itu. Urang bawakil lawan ulun, ulun nikahakan. Makanya ulun masih manikahakan, ulun sambat. Si anu bin si anu, engkau aku nikahkan dengan seorang perempuan yang bernama si anu bin si anu dengan wali ayahnya sendiri telah berwakil kepada aku. Itu kalo. Nah, ingatakan tu. Imbah tu pulang ada saksinya. Nah, saksi itu paling kada dua ikung saksi. Paling kada dua ikung sakurang-kurangnya. Cuma kita kabiasaan banyak saksi. Nah, nang banyak tu iya jua, cuma nang manandatangani di administrasi kolomnya inggan dua haja. Itu nang dapat amplop. Tah. Hanyar ijab kabul. Cukup lima itu sah nikahnya sudah. Sah nikahnya secara agama. Ya, kalau secara agama, nah, kaina ada pulang amun secara hukum perundang-undangan itu lain kisah. Lain kisah. Kada bulih bibiniannya dinikahakan wahini nih, munnya kurang pada 19 tahun kah? Iyalah, penasaran? 19 tahun. Itu perundang-undangan negara kita Indonesia. Amunnya kurang pang pada 9 tahun, sah. Cuma menurut undang-undang balum boleh, bukan kada sah. Kada kawa lagi didaptarakan di kantor KUA. Amun dipapaksaakan umur 5 tahun dinikahakan, boleh, sah. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha itu nikah, dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umur 7 tahun. Satu kaul mengatakan umur 9 tahun. Jadi amun mamadahakan kada sah, itu kada benar. Itu perundang-undangan negara, kada bulih dinikahakan. Arti kada boleh, kada kawa didaptarakan ka kantor urusan agama. Administrasi kada menerima. Ni harus mengerti barataan. Kadua-duanya bini-bini laki-laki harus sampai umur. Amun inya nang halus dinikahakan kada sampai umur, itu menurut agama kita sah haja, tapi kada kawa lagi terdaftar, buku nikah kada dapat lagi. Itu aja. Amun nikahakan ujar abahnya, aku kunikahakan anakku, kada kawa membahas. Kada kawa nitu. Nah, mungkin urang partimbangan urang itu, amun inya balum cukup umur, balum dewasa tu banyak kaina parcaraian dini. Tumat-tumat kawin bapisahan, nya kada baakal. Kada mantap lagi. Nang saikung handak kokoleh, nang saikung handak walatih, bakalahian. Nang remeh-remeh dikalahiakan, inya kanapa? Balum cukup umur. Adapun urang nang dewasa, inya bapikir, "Oh, kada papa, wajar dalam rumah tangga ini ada perselisihan pendapat, wajar, karena kapala berbeda, tentu pamikiran berbeda." Wajar. Nah, itu nang dibabagusakan. Ada kakanakan inya kada paham, kahandaknya sama. Ya, kan inya kakanakan. Nang bini handak nukar kolkas, nang laki handak nukar TV, lalu bapisahan. Cakanya bisa, oh, kita nang mana nang badahulu, mana pantingnya kolkas lawan TV. Nah, amun kita nukar TV, kada kawa baulah es teh, kada kawa baulah es satrup, kada kawa baulah es dawet. Nangapa-ngapa kaina kita manukar buah, manukar mangga, buat ka dalam TV, maulah buruk. Buruk ikam dibuat dalam TV. Jaka kita nukar kulkas dahulu. Kaina sudah kulkas, dimapakah? Dibibisai, dibibisai. Jangan saikung karas, saikung karas, saikung karas. Bakalahian. Inya kakanakan kada paham. Ini parak bulan puasa ni nah. Ujar nang bini, "Aku handak nukar TV," jar nang bini. "Soalnya aku handak nyaman aku sasambil bemasak makan sahur menonton sinetron." Nah, napa tu ngarannya? Hati suara teh. Nang laki, ujar nang laki, "Baik kita nukar kulkasnya, eh. Mak baik ini kita nukar kulkas, kaina nyaman kita gasan buka, nyaman apa, manyimpani kurma, manyimpani kuih lam, manyimpani apa, bingka barandam, macam-macam." Bisa nang laki mauyuni, akhirnya nang bini latuk. Amun lamah tu, harat tu apa di lamah? Latuk. Amun nang tuha pintar haja saruannya mauyun. Tapi kalau kakanakan, inya bakakarasan. Lalu timbul, nah, nitu mungkin nih, mungkin pamarintah manatapakan balum 19 tahun kada bulih dikawinakan. Itu fleksibel. Han, ini kaluar bahasa anu. Artinya napa? Amun inya kawa haja maariti, turuti peraturan pemerintah. Turuti peraturan perundang-undangan amun kawa maariti. Tapi amun sudah barurusakan, nah, sudah kasahangan. Tumat datang lakiannya ka rumah, tumat jalanan ka mana kah inya? "Ai, Om," ujar lalakiannya lawan calon mintuha nih, "minta izin Om lah, ulun handak mambawa nih ka Gunung Jambu." Nah, aku tahu jua ngarannya barang tu. Tu contoh. Nah, amun nang kaini jangan bahadang 18 tahun pian. Amun nang kaini jangan bahadang 19 tahun. Ayo dimapa kah jalannya? Ni ulun bukan berarti ulun ini manantang perundang-undangan, kada, tapi hukum Islam kaya itu hukumnya. Hukum Islam ini ada. Sama kaya babini kan bulih ampat. Nah, bila ka situ balum marijut nah. Perundang-undangan tu bagus sebenarnya, tapi ya tadi fleksibel, kada ditutup rapat, tidak dibuka lebar, gitu. Han, ni contoh haja. Jadi amunnya handak bakumpul, nikahakan. Abahnya ada, nikahakan. Jangan inya baduduaan nikah, baapa, kasian. Ada ja nang mambulihakan, manipis banar hukumnya ada nang mambulihakan nitu, ya kalo lah. Nah, itu tah. Jadi labih baik mancari nang zahir-zahirnya haja. Ujar Tuan Guru Haji Salam tu, Tuan Guru Haji Salam tu, ulun dari sanad, kada langsung lawan sidin pang bapander, cuma dari murid sidin. Sidin bapapadahan, ujar sidin, kalau sudah hukum nang kuat tu manatapakan nang kaya ini hukum, jangan sacari-cari lagi nang mambulihakan. Jangan lagi sacari-cari nang mambulihakan. Kaina ja sidin disiksa Tuhan kena. Diandak Tuhan, inya mancari hilah, mancari jalan. Boleh ja bila kaya ini, jangan sacari-cari lagi. Amun kita tu lah kada kawa malaksanakan hukum, jangan maanggap hukum ini boleh. Jangan sacari-cari lagi hukum nang mambulihakan. Amun tarnyata kita kada kawa jua umpat nang karas itu, kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mamadahakan, "Kada papa, ini boleh haja," tu malamahakan hukum ngarannya. Tu malamahakan hukum. Hantu kita nang kaya itu tuh. Ini rame kita nih musim Isra Mi'raj nih, bagus banar kalo. Nah, pas sahur guru sakumpul di mana-mana. Ini sebagai bukti tuh masyarakat kita Kalimantan Selatan ini dasar mencintai lawan Rasulullah. Di lain tuh Isra Mi'raj tuh nang sakali aja. Di kampung tuh sakali, banyak kaya itu aja. Ada kita ada 4 minggu. Mbah tu pulang saronoh saminggu di rumah sini Isra Mi'raj, rumah tu bilang-bilang barait Isra Mi'raj lawan haul guru sakumpul. Nah, ini bagus banar kita tarusakan aja, jangan sampai bamumunduran. Walaupun ulun ada mambaca aja, mambuka di YouTube, ada urang mangaretik, kenapa mahaul guru sakumpul babula-bulan harat pada Rasulullah. Ada nih tuh, di YouTube tuh ada. Tuan guru jua urang nang mangaritik tuh. Kita wallahu alam kada tahu tuan guru aliran nang apakah, kada tahu jua. Bubuhan wau kah, kada tahu jua. Harat pada Rasulullah kah jar guru sakumpul, mati dihauli babubulan, sabula-bulan. Kada ada, kita kada mamadahakan guru sakumpul harat pada Rasulullah, kada ada. Kada ada kita madahkan guru sakumpul harat pada Rasulullah, cuma kita katarima kasihan lawan guru sakumpul ini nah, katarima kasihan lawan guru sakumpul ini, lalu urang di mana-mana cinta lawan guru sakumpul, bahaul lawan guru sakumpul. Di sini sebenarnya bahaul jua, pian paham kada tahu. Manyambat urang bahaul di majelis Jumahat kada tadangar-dangar bahaul, bahaul jua. Kami sudah malam Salasa mahaul. Ulun takut mahaul hari Jumahat ini kalau taagur, ulun takutan kalau membeludak. Takutan ulun. Jadi malam Salasa sudah dihaul dengan sagala macam jua, langkap aja tuh, habsinya sudah ada. Sudah jua dibaca syair nang, "Ya syaikhana ya Zaini." Udah nitu dibaca jua. Ya kalau lagi sarwane, ayam lagi sarwane. Nah, ya kaya itu. "Anta murabbir ruhi ya syaikhana ya Zaini, anta habibun nabi." Baca sudah nitu. Mamuji guru sakumpul. "Ya syaikhana ya Zaini, anta murabbir ruhi, ya syaikhana ya Zaini, anta murabbir ruhi, ya syaikhana ya Zaini, anta habibun nabi. Ya syaikhana ya Zaini." Oh, itu improvisasinya kata. Jadi improv jua sedikit. Tuh. Ya kalau aja soalnya improv. Allahu Akbar. Amun syair nang Isra Mi'rajnya tu nah, anda bagus kam bela bahabsi bulan Mi'raj. Mun kawa jangan ditinggal syair Isra Mi'raj tu nah. Nah, tu jangan ditinggal tu bagus jua amunnya kawa. Nang sallu ala tu nah. Sallu ala nuril ladzi arajas sama. Itu lagi seruannya itu. Ya fauza man فوزا من صلى عليه، صلى عليه وسلم. Terbang. Nah. صلوا على, batarbang bagus. Ada bunyi kada batarbang nih, bunyi bakaring. Ma batarbang napa jar? Apa garang tu tuan guru manggawi batarbang jua, di Hadramaut manggawi batarbang jua. Sudah ai kita. Jangan tapi usil. Tapi usil. Jangan tapi usil bae, badidiam aja. Tapi sifat Guru Sekumpul tu aja seru. Dalam manakib Guru Sekumpul tu bagus banar lah. Nah, dalam manakib Guru Sekumpul, sifat Guru Sekumpul, sidin sudah nyata nang benar andi sidin. Karena sidin ini jua nang ilmu sidin ini kadada pang nang kanapsuan andi sidin kadada. Dari guru-guru jua, dari guru-guru jua, nang kaya batarbang dari guru-guru jua. Ada urang mangaritik, tapi kada dilawani sidin. Ada urang handak mambawa badebat, kada dilawani sidin. Kanapa? Kada guna-gunanya badebat. Itu sifat Guru Sekumpul tu. Kada guna-gunanya di badebat, bahual, kada guna-gunanya, biar haja. Biar anjing manggonggong, namun kafilah tetap berlalu. Wah, kaya itu kalo. Dan kita sudah punya kesadaran, punya prinsip bahwa kita hidup ini selama-lamanya tidak akan pernah ada 100% urang nang katuju lawan kita. Itu punya prinsip. Sahiba-hibatnya kita nih, sahiba-hibatnya, kaya apapun haratnya kita, kada ada nang 100% urang nang katuju lawan kita. Tu Guru Sekumpul kaya itu jua sidin. Lihat Guru Sekumpul kurang apa lawan sidin tu, kurang apa? Bungas. Ada lawan sidin. Mun Guru Sekumpul tu bebubungasan lawan ulun. Kada paparakan lagi sarwani. Ya dintu sambat ai ikam. Urang kada wani kaya ini tu, pada ikam haja saikung nang wani. Bujur. Oh, ada baparakan. Bungasnya ada lawan sidin. Baik suaranya ada lawan sidin. Alimnya kada kurang-kurang. Luar biasa kalo. Ya tu banyak haja nih, banyak haja nang kada katuju lawan sidin. Ada ja amun hakun mancari, banyak nang kada katuju. Nang sepele-sepele diungkai. Hah? Iya to. Nah, bujur, bujur. Kaina turuti jua. Nah. Nang sepele-sepele, sidin sugih dikuya. Apa tuan guru sugih banar nitu, dunia jua. Han, kan sepele kalo. Kawa ah. Urang handak disugihakan ulih Allah Ta'ala, kalau dimiskinakan kada kawa. Allah Ta'ala handak nyugihakan sidin, kawalah kita. Han, ini nang, ini nah, nah, urangnya. Iya kalo. Allah tu handak nyugihakan sidin. Dan sidin dapat harta itu bukan dari nang salah. Makanya itu kita nih bapikir, jangan uumpatan. Jangan uumpatan. Kalau ada urang mangaritik pina ada nada-nada kada katuju lawan Guru Sekumpul, baik tinggalakan haja sudah. Tinggalakan bajauh haja. Dilawani jangan, didangarakan jangan, tinggalakan bajauh. Surang kada mandangar lagi. Kita husnuzan lawan tuan guru tu, husnuzan, sidin sugih, halal. Sidin babini banyak, halal. Napa? Sidin balulucu, napa tuan guru palulucu, mbah nu kadang-kadang cirubu, ah, baik sangka aja. Makanya aku, jaku, ayo sudah kada kawa eh. Nah, aku nang balulucu apa? IRC itu pang sudah. Tapi bilanya urang maundang ulun, bilanya handak nang serius, handak nang rius haja, serius, dua rius, pada maundang ulun, ulun musti ada tabuat nda nang manyeleneh, jar basa wahini. Ada tu tabuat. Bila kada handak nang tabuat nitu, jangan maundang GA. Hah? Insya Allah nih ulun Diminta tuh oleh anaknya Baihaqi tuh. Munnya maulahkan majelis, sudah baulah majelis taklim kan di Taratai tuh. Sudah dibangun majelis taklimnya. Tuh sudah pian nang maisi. Nah, tuh urangnya tah. Ujar ulun kada salah lah nih, nang mana dimuari urang nih. Baik mencari nang lain haja. Aku nih kena dimuari urang pulang kena. Lucu, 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 lucu. Beri muar aja urang itu. Banyak lucunya pada ilmunya. Tasarah. Nah, parak magrib. Ulun bapikir ya tadi kaya itu pang sudah. Kada ada manusia itu nang 100% senang lawan kita. Siapa haja itu, Guru Sekumpul luar biasa, tetap ada nang kada katuju lawan sidin. Rasulullah kurang napa sidin, tatap ada nang kada katuju lawan Rasulullah. Jadi kesimpulannya ada tarus musuhnya habis ai. Nah, cuma kita babaik-baik itu aja. Rukun-rukun kehidupan tuh dilaksanaakan itu aja sudah. Sambahyang jangan ditinggal. Nah, itu nang penting. Sambahyang jangan ditinggal. Kaya apa haja sambahyang jangan ditinggal. Garing sadikit, tatap sembahyang. Makanya ada kalo sembahyang tu kada kawa badiri, baduduk. Kada kawa baduduk, barabah, barabah bahiring. Nya bahiring tu lain lawan batilantang. Makanya kada kawa bahiring, batilantang jar. Nah, kanapa garang mati kaya itu? Pada sama ya, pada barabah. Bahiring itu, bila urang sembahyang bahiring, itu tasigar sadikit pada batilantang. Kanapa? Sebab kalau sembahyang bahiring, sujudnya wajib sujud kaya biasa. Duduknya wajib duduk kaya biasa. Hanya membaca Fatihah itu nang wajib bahiring. Jadinya waktu bausalli, usalli fardhal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Tu bahiring haja kaya urang mati tah, kaya nang urang mati di kubur tu hiringannya tindih kanan. Kanan di bawah, kiri di atas bahiring, muha ampah ka kiblat bahiringnya tah, kapala ampah ka sana, ampah ka situ, barat, timur, utara, kapala ampah ka selatan, batis ampah ka utara. Nah, kaitu. Jadi pikirnya bila inya ruku, ruku baduduknya. Bila inya handak ruku baduduk, duduk. Nah, itu sambahyang bahiring. Sambahyang berbaring ngarannya. Bila inya ruku, baduduk. Baduduknya hanyar ruku. Kaya urang sambahyang baduduk. Itidal baduduk, sujud baduduk, duduk antara dua sujud baduduk, sujud baduduk, tahiyat hanya bahiring pulang. Tahiyat lawan nang ganti-ganti badiri itu bahiring. Amun ruku kaya ruku, anu, urang ruku sambahyang duduk, sujud kaya urang sujud biasa, itu sambahyang berbaring. Lain halnya sambahyang batilantang. Kalau sambahyang batilantang, itu tatap batilantang. Makanya kalau batilantang, batis ampah ka kiblat, kapala ampah ka hulu sana. Lain, posisinya lain. Ini belajar sambahyang nih. Sambahyang bahiring, posisinya lain. Itu batis ampah ka utara, ampah ka selatan, kapala ampah ka utara, muha ampah ka kiblat. Itu kalau sambahyang bahiring. Kaina bilanya waktu mambaca Fatihah, bahiring barabah. Bila waktu ruku, bapuat dulu. Bapuat dahulu rukunya. Itidal inya, sujud, imbah sujud, kaina tahiyat bahiring pulang. Nah, itu urang sambahyang bahiring. Adapun urang sambahyang batilantang, posisinya lain. Posisinya batis ka kiblat, kapala balawan lawan kiblat. Itu kaya urang marabahakan urang mati di rumah. Kaya marabahakan urang mati tuh. Kapala sadikit diganjal lawan bantal supaya muha mahadap ka kiblat. Nih, balukuk nih nah, nih balakang nih lawan kapala diganjal lawan bantal kah, lawan nangapa kah mangganjal. Kalau di rumah sakit nyaman haja, mau diputar. Nah, naiknya, naik sorang. Jangan terlalu putar ya. Apa, talipat deh itu. Putarnya cagat, nah, putar. Nah, kaina inya bila inya sujud, ruku, batunduk sedikit aja kapalanya. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim. Sami'allahu liman hamidah. Ya, kaya itu aja. Sujud, tunduk lagi. Allahu Akbar. Jadi amunnya batilantang tu tabangat garingnya pada bahiring. Urang nang batilantang tu kada kawa baduduk lagi. Adapun urang nang bahiring masih kawa baduduk. Itu sembahyang, jangan ditinggal-tinggal sembahyang ni, dimapa kawa. Mudahan kita kada maninggal sembahyang, mudahan jangan sampai katinggalan sembahyang, karena kada sembahyang ni berat, berat urusannya. Gitu kalo. Mun kada kawa kana banyu, tayamum. Hah? Kada kawa kana banyu, tayamum. Tayamum napa garang? Yah, dabu sedikit lah. Kada usah banyak-banyak ti dabu. Kawa betapal-tapal masih muha, kada, dikit aja asal ada. Itu tanda ta'abbud ngarannya, ta'abbud artinya kita menjunjung perintah Allah. Sudah, tak dabu, aku batayamum untuk memulihkan sembahyang. Asal ada aja. Ih, kalau suruh nolong maliputakan lawan dabu, kada, asal ada aja pak. Nah, nah iya sudah, dabu tu kada kawa liput kaya banyu pang. Asal ada, asal ada. Iya sudah. Tanda kita taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambahyang jangan ditinggal-tinggal. Nah, jadi alhamdulillah kita wahini sudah banyak tahuan, sambahyangan sudah, cuma tinggal kita, nah, ini ingatakan ulun kena kalumpanan nih, minggu dudi Jumahat terakhir kalo. Ya kah? Minggu dudi Jumahat terakhir nih. Ingatakan, Jumat terakhir daripada bulan Rajab, ulama-ulama kita manyuruh baamalan khusus supaya parajakian. Baca Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Ahmadu. Jangan salah bacaannya. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, salah. Ni aku sampai han sampai ka situ-situ ni padahakan nah. Inya kita ni bila inya bacaan tu bacaan Arab, bacaan Arab tuluti lidah urang Arab. Jangan apa tu lain pulang bahasa Inggris sama kaya kita. Inya sekolah di pesantren tapi kada belajar bahasa Arab ka Makkah. Handak mailangi kawan ka rumah sakit, lalu bataksi, bataksi. Inya tahu rumah sakit tu, rumah tu artinya bait, sakit tu artinya marit. Jadi kan awan supir, "Ven," jar supir, "handak ka mana?" "Baitul Marid," jarnya. Bingung supir. Rumah sakit, rumah sakit tu, rumah tu bait, sakit tu marit. Lalu inya, "Ka mana?" jar supir. "Ven, ka mana?" "Baitul Marid." Bingung supir tarus, "Mana Baitul Marid?" Urang rumah sakit tu bahasa Arabnya mustasfa. Mustasfa. Han, kita kada jauh-jauh ka Malaysia aja manyambat rumah sakit, bingung urang. Rumah sakit lain. Nah, rumah sakit itu napa? Hospital kalau di Malaysia. Kalau inya rumah sakit baranak itu rumah sakit kurban lelaki. Itu rumah sakit. Oh, banar. Nah, kembali kepada amalan tadi. Nah, amalan tadi nah. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah 35 kali. Jangan kurang pada, jangan kurang, jangan labih. Baitung kena 35 kali. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Ahmadu, bila inya nang Ahmadu tu Ahmadu haja. Bila Muhammadur, Muhammadur. Nah, tu jangan Muhammadu pulang. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Bibinian kawa haja maamalakan tu, dangarakan mulai di rumah bila ujar hatib, "Alhamdulillah." Tu kawa bibinian membaca nitu di rumah tu. Ada lalakian, amunnya kawa sudah naik hatib nang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ujar hatib. Duduk hatib di atas mimbar tu kawa sudah baca tu 35 kali. Nang gilir mahutbah pang, sampat haja. Sampat haja. Jangan kada hakunnya mahutbah kena. Jumahat dudi kada hakunnya mahutbah. Siapa nang tukang khutbah? Aku ja kada kawa mahutbah, aku handak maamalakan nitu. Sikung pulang, aku kada kawa mahutbah, ai biarnya am. Ja kaum aku haja lagi mahutbah paksa ai. Nah, itu Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Ini tuan guru, ulama-ulama sudah maamalakan mujarab sampai Habib Salim Satiri almarhum, Allahu yarham, di Hadramaut. Sidin menyarankan, amalakan itu. Bagus orang Islam maamalakan itu supaya orang Islam ini paduitan. Paham paduitan lah? Arti paduitan tu banyak baduit nah. Nah, bagus banar daripada orang Islam miskin. Baik nang paduitan orang Islam, nyaman jua. Bahalat 4 minggu, ayo ke majelis taklim. Apa? Kok kada kawa dah ini ke majelis taklim, kada sing duitan. Minggu dudi, aku kada kawa ke majelis taklim nih, karing bingsin. Kena 3 minggu halatnya hanyar tulak, mapang kada baduit, bujur jua pang. Coba mun paduitan, sabat minggu kawa tulak. Nah, jadi ulun bari amalan supaya paduitan berataan. Amin. Supaya paduitan. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Baca kena minggu dudi. Sekira sasak kantong. Ada jua ulun ketampiasannya. Nah, bagayaan aja pang. Wallahu alam, ingin sini aja dahulu nah, kita kada sebanyak-banyak. Mudah-mudahan ada manfaatnya aja. Jadi kita nang ambil-ambil nang baik-baiknya aja. Apa, jangan suudzan kita lawan orang lain, lawan siapa. Jangan suudzan, husnuzan aja kita berataan. Husnuzan, baik sangka aja. Terutama baik-baik kita lawan Allah Ta'ala, baik-baik lawan sesama makhluk. Insya Allah kita akan menjadi orang nang bahagia dunia dan akhirat. Sampai di sini, ampun maaf, minta ridha ulun kalau ada kesalahan, kehilapan lawan pian barataan. Sekali lagi ulun minta maaf dan ampun yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita, dosa orang tua kita, abah mama kita, guru-guru kita, dan mudah-mudahan kita barataan matinya husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu was sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.